Iam super oceanum venit a seniore marito, flaua pruinoso, quae vehit axe diem. Quo properas aurora, mane sic mem nonis umbris annua solemni, caide parentet avis nunc iuat in teneris dominae Iacuis sela certis, si quando lateri nunc benejuncta meost. Nunc etiam somni pingues et frigidus aer et liquidum tenui gutture cantat avis. Quo properas ingrata viris, ingrata puellis, roschida purpurea, supprimelora manu? Ante tuos ortus melius sua sidera servat navita, nec media, nescius errat aqua. Te surgit quamuis lassus veniente viator, et miles saevas aptat at arma manus. Prima bidente vides oneratos arua colentes, prima vocas tardos sub iuga panda boes tu pueros somno fraudas stradisque magistris ut subeant tenerai verbera saiva manus atque adem sponsum cultos antatria mittis unius ut verbi grandi adamna ferant nec tu consulto Nectuiu cunda diserto, cogitur adlites, surgeru terque noas. Tu cum feminei possint cessare labores, lanificam reocas ad sua pensa manum. Omnia perpeterer sed surgere mane puellas, quis nisi cui non est ulla puella ferat. Optavi quotiens ne nox tibi cedere vellet, ne fugerent ultus sidera mota tuos. Optavi quotiens autuentus frangeret axem, aut caderet spissa nubere tentus ecus. Inuida, quo properas, quod erat tibi filius ater, materni fuerat pectoris ille color? Tit hono uellem de te narrare liceret, femina non cailo, turpiur ulla foret illum dum refugis longo qui a grandi or aiwo surgis ad inuisas a sene mane rotas ad sicque manibus cephalum complexa teneres clamares lente currite noctis equi Cur ego plectar amans, si uir tibi marcet ap annis? Num me nupsisti conciliante seni? Aspice quod somnos iueni donarit amato luna, nequilius forma secunda tuai ipse deum genitor ne te tam saepe videret commissit noctes in sua vota duas iurgia finieram scires audisse rubebat nec tamen ad sueto tardius orta dies